Gue karena gue ranking pertama terus, gurunya bosen. Tiap ini partor lagi, tiap ini partor lagi. Udah lu pindah aja lu gitu. Sama-sama. Kalau bingung, jangan suka murung. Kalau susah, jangan gelisah. Lebih baik kita bergembira, karena itu obat awet muda. Ngelaba, ayo kita ngelaba. Ngelaba, bukan sembarang ngelaba. Ngelaba, ngerumpi lewat banyolan. Gembira bersama-sama. Tok, duduk dong. Apa? Duduk. Setera gue dong. Lu Gue lagi ngeliat daerah gue nih, lihat. Purbalingga. Gue kan duduk, Lu norak. Purbalingga. Iya duduk dong, masa lihat begini. Oh, daerah lu Purbalingga. Purbalingga Bobotsari. Nah, tadinya di sini nih. Manado, mana Manado? Manado. Nyari Manado di mana? Lihat dong, kan ada bacanya Laut Maluku. Tuh. Oh iya. Gue sih ke sekolah udah pindah-pindah, gue udah 6 kali nih pindah sini nih. Bangga amat. Baca aja lu. Mau jadi pinter apa? Ya orang harus pinter dong belajar. Lu setiap itu pindah-pindah sekolah lu ngapain sih? Ya karena kata guru daripada nggak kata gurunya mana gurunya gitu. Parto, IQ kamu terlalu tinggi untuk jadi SMA. Gua nih IQ gua 360. Tiga. Bener gua IQ gua 360, tapi satu gedung. Wah, semua. Iya. Gue karena gue ranking pertama terus, gurunya bosen. Tiap ini partor lagi, tiap ini partor lagi. Udah lu pindah aja lu gitu. Iya dong. Guru kalau kita ranking terus kan guru bosen. Apa-apa parto, parto. Lu pindah kelas lagi, pindah sekolah lagi, tetap aja ranking pertama. Ya, ranking pertama gimana? Kemarin gue liat rapot lu bahasa Indonesia 5. Ya karena gue bergaul sama lu. Gue tahu bahasa Inggris gue 8. Ya kan? 8. 8. PMP 8. Bahasa Indonesia 7. Yang lain anak-anak berapa? Anak-anak yang lain 9, 10, ya kan? Hebat kan? Hebat anak-anak. Bahasa Inggris gue nggak jauh dari 10. Wih, hebat banget. Yang lain-lain ada yang 80. Bodoh itu namanya. Gue duduk di mana ya? Lo kemarin Ika, lo duduk sama siapa? Hah? Si siapa Ngadio kagak masuk? Ngadio nggak masuk. Kagak. Sepedanya jatuh lagi pasti. Lo duduk sama gue aja, oke? Oke. Kayaknya gue kalau di sini jadi idola ya. Ya, idola. Waktu gue pertama masuk ke sekolah sini anak-anak cewek pada, itu siapa tuh? Kayaknya sih adiknya Rano Karno deh. Katanya adiknya Rano Karno. Adiknya yang ke berapa gitu? Waktu di kampung gue, waktu di kampung orang-orang di Purbalingga sana. Mas yang main sinetron itu ya? Wah, segitu. Saya sih bukannya sombong. Anak lurah aja, wah kalau pagi tuh jalan lewat rumah. Lewat rumah? Iya. Nemenin Parto. Emang ada jalan lain sih emang? Lu sombong lo. Gua ketua kelas juga. Gua ketua kelas nggak sombong-sombong amat. Duduk dong, mentang-mentang lu. Gua tahu deh lu preman anak sini. Iya. Lu duduk dong. Hormatin gua. Di Purbalingga kan guru gue suruh baca waktu SD. Lu sombong amat Purbalingga mulu. Gua yang kelahiran di Manado aja diem aja. Tuh. Gue Purbalingga kan SD tuh. SD gue di Purbalingga, SMP di Aussie. Iya, apa nah? Aussie. Aussie. Australia. Australia. Aussie. Iya, Australia. Aussie. Iya. Terus Pagi. Woi. Woi, apa kabar, woi? Woi. Aja lo. Kemarin liburan gimana? Liburan kemana? Kemana? Liburan. Asik ya, asik aja. Asik aja, pasti asik aja deh. Oke. Friend, everybody. Lu malam minggu kemana? Hah? Malam minggu. Gue ke rumah lu, lu nggak ke rumah gue. Ayo juga deh. Ayo. Pantesan nggak ketemu ya. Gue malam minggu ke rumah lu. Ketemu bokap lu yang kumisan kan? Ya kan? Ngobrol jangan begitu dong, biasa tenang aja. Gua pembawaan gue emang begini. Lu mau apa? Ribut-ribut deh. Lu boleh lu ketua kelas, tapi nggak megang kelas kan? Pukul. Bakal pukul tak keplak gua lu. Daripada gitu mendingan duduk, mendingan tebak-tebakan enak kan gitu ya. Iya, masih oke aja dah. Oke. Sekarang gue tanya lu, kayu-kayu apa yang bisa nyanyi? Lu tahu gak? Lu tahu gak? Ayo. Lu tahu gak kayu apa? Enggak. Kayunya gendang kali. Lu nggak tahu? Apa? Nggak ada yang tahu tuh. Lu kasih tahu dong. Kayu-kayu yang bisa nyanyi Kak Yunisara, Kak Yusnia. Ayo lu apa coba? Kebo apa yang pegel banget? Ayo. Kebo. Iya. Boleh dipanggul. Kebo. Kebo dipanggul. Apa? Pokoknya jangan salah, gua kepret. Nggak jadi. Kebo apa yang pegel banget? Kebo apa yang paling pegel? Kebo. Kebobolan. Kebobolan. Salah. Apa? Ke Bogor jalan kaki. Ayo, sekarang gua tanya. Mobil-mobil apa yang banyak di pasar? Ayo. Mobil yang banyak di pasar lo tau nggak? Apa? Tau nggak? Kasih tahu tuh. Nggak tahu lo. Nggak. Nggak tahu. Nggak tahu. Mobil-mobil apa? Mau ayah. Apa. Mau bilang papaya. Mau bilang. Mau bilang jagung. Iya boleh. Sapi apa yang nggak kenyang-kenyang? Sapi kagak makan. Kagak makan. Salah. Apa? Sapiring bar 7. Sekarang sapi-sapi apa yang bisa nulis? Sapi yang lu piara. Sapi kagak sekolah. Kagak. Ini mah sekolah, bisa yang nulis. sekolah, yang Ayo, sekolah. Sapi-sapi apa yang bisa nulis? Tar dulu, awas jatuh. Pelan-pelan dong, lu jangan goyang-goyang. Acting gua lu nggak usah ke atas, Bang. Gua ngeliatnya capek. Gua malam minggu ke rumah lu nggak ada. Dianya kemana? Lu ke rumah gue nggak? Enggak. Ayo sapi apa lu sapi? Lu sapi. Lu Lu sapi. Ayo, sapi-sapi apa yang bisa nulis? sapi yang kursus. Salah. Sapi apa? Sapi dol. Sapi apa yang nggak bisa baca? Sapi-sapi apa yang nggak bisa baca? Sapi bego. Sapi bego. Emang semua sapi nggak bisa baca. Mau sapi pinter, sapi bego emang nggak bisa baca. Ayo, sekarang. Bener. Gua Ayo sekarang berantem aja. Ayo, ban apa yang nyampein? Ban apa yang nyampein? Ban kempes. Ban, iya, ban serep kita gotong rame-rame. Ban yang nyampein nggak tahu lo. Bantu Apa yuk? dorong kereta api dari Jakarta ke Surabaya. Kebo apa yang bikin repot? Kebobolan. Salah. Kebonjiran. Gue duduk mana?